Ra Uludere ser o yîme. Na raya ma nîya bena, bena Oğuldere. Bena Oğuldere. Uludere nî, Oğuldere. Oğuldere. Mi xeletî, ez xeletûne. Lê mi de Mehmet esto. Ha. Mehmet bira. Se kena, kata sona bira? Laza şina vaş, şina lod. Lod ra vas ana? Vaş ana dana duwarî. Ha, no çik o? No resno. Reseno. Ê, ma van resne. Ha, resne, resen. Ê. Ma to no çutir nîya munito? Vallahi munito işte. Ha, no çik o, gaçik o? Gaçik o, gaçik, ma cira van gaçik. No gaçik o, gaçik, gaçik. Heya. Ha. Vas ana ney ra? Heya, nîya vaş. Velg ana? Velg ana, ê. Zevs ana? Tewik ma anî. Tewikî kena? Heya. Gaçik uzak, uzak to rê lozim beno. Ê. Ya. Na gaçik çinay ra virazena? Dar ra ma virazenî. Dar ra, tasena? Heya. Kamij dar a? Her dar beno. Dara mojene. Ê. Dara mojen daha rind a. Daha rind a. Ez hen zonon, ya. Heya, doğru ya, daha rind a. Gaçik, guçik, he, gaçik. Heya. Ya de nika kuto ra sima vîr, gaçik. Ora avê resenu, gile resenu ra nîya. Heya. Çip pa girê dênê. Eke derze guret berd, gaçik ha, rindek derbaz kerdênê. Doğru ya. Ha, nîyanê ro xo doş. Nanê xo doş anî. Ha. Heya. Guretêne ardêne dewe. Doğru ya. To rê qewete vo bira. Eyvallah, sağ olasın. Hadi, xatir ve to. Ma Deniz nêvêno to. Deniz nêdîyo. Ez lazê Deniz nîne. Ko ra yîme ma. Dew ra yîme. Qeyta suku nîme. Nîya verê mîyu derîme. Şanê mîyu me. Ma kounê Bîngolî yîme. Moa mi a bovera zere virde ez ardine dîna. Pîyê mi na kemere ser o vato. Qesê xuyo peen. Eke bî pesewe Sûrîye ame vera axure, vera axure de Sûrîye ke yavas yavas kute ra, ez qaytê asme bon, asme çeqer a. Her kes hewn der o. Ma şaneyîme, şanê mîyûme. Şanê Bîngolîme, ma kounê Bîngolî yîme. Kes halê ma pers nêkeno. Kes nêzono ma çi hal derîme, se keme. Se vatîv? Jû vatîv ke, Yusuf awo ke xatirê bir bizono, xatirê kowu bizono. Ma xatirê birîk zoneme, xatirê kowuk zoneme. Va kes ma pers mekero, xatirê ma pers mekero. Kes ma çi hal derîme mezono. Ma çowanîme. Ma şaneyîme, ma şanê Bîngolîme. Kounê Bîngolî yîme, ma birê Bîngolî yîme. Kemalettin Kamu nîya vatîv şanunê Bîngolî. Vatîv ke yê eve qederê xo, yê eve bêkeşîya xo, kowu ra fetelîne vatîv şanunê Bîngolî. Kemalettin Kamu, şaîr Kemalettin Kamu, seweta şanunê Bîngolî nîya vatîv.